Halo, assalamualaikum semuanya. Kita berjumpa lagi dengan berjumpa lagi. Gimana orang? Aku baru pertama kali ngerekam video kayak gini. Oke, di sini saya akan mencoba membaca general reading tarot dengan tema apakah akan ada kebahagiaan yang datang kepadaku. Temanya unik sekali ya. Di sini saya akan mencoba menshuffle energi dari kalian yang memilih pel masing-masing. Nanti kita akan mencoba menshuffle kartunya sesuai dengan energi kalian masing-masing. Dan ini cuma general reading ya teman-teman. Bisa resonate, bisa tidak. Kalaupun iya itu resonate, itu berarti kehendak dari yang kuasa. Kalaupun tidak resonate, jadikan pembelajaran atau kata-kata yang positif dari saya diambil dan kata-kata yang negatif dari saya dibuang. Dan sebelumnya jangan lupa di subscribe, like, dan komen kalian di kolom komentar masing-masing. Oke, kita coba shuffle dulu kartunya ya, biar energi kalian bisa tertumpah. Tertumpah. Oke, kita shuffle dulu. Mencoba menshuffle di bawah HP itu rasanya sangat sulit sekali. Maaf. Maaf ya, terjadi goncangan. Saya shuffle, maaf di tepi ya, soalnya ini susah sekali. Kita shuffle sampai ada 3 kartu yang keluar. Udah pas 3. Oke, ini pel nomor, ini pel 1, pel 2, dan pel 3. Oke, saya akan kasih waktu kepada kalian untuk memilih kartu ini. Mau pilih pel yang mana? Nomor 1, nomor 2, dan nomor 3. Saya sengaja nggak pakai tanda supaya lebih klop kayak gitu ya. Pel 1, pel 2, atau pel 3. Sekitar, jangan lama-lama, cuma 10 detik aja kalian harus memilih. Oke, pilih ya, pel 1, pel 2, dan pel 3. Saya kasih waktu 10 detik. Oke, saya sudah kasih waktu kalian 10 detik untuk memilih pel yang mana yang sesuai dengan energi kalian yang kalian pilih. Kita mulai dari pel 1 terlebih dahulu. Apakah saya akan mendapatkan kebahagiaan? Semua orang pasti ingin bahagia dong, gak ada orang yang pengen sedih terus. Oke, kita mulai dari pel number 1, nomor 1. Kebalik lagi. I find a deeper meaning and personal growth amid the discomfort. Ketidaknyamanan ya. Saya menemukan arti yang mendalam. Itu seperti sinar bulan sabit tuh, bulan sabit. Ini kalian seperti lagi bersedih nih. And personal growth, dan pribadi yang bertumbuh dari ketidaknyamanan ini. Kalian sedang bangkit nih ya. Berarti ini kalian lagi dalam posisi sedang sedih kan? Mungkin ya. I find a deeper meaning. Saya menemukan arti yang begitu mendalam. Dan personal growth.
am discovered. Oke. Kenapa sih kalian bersedih dan ingin berkembang? Maaf ya, kuku saya seperti ini. Saya jadi ingin tahu kenapa sih kalian bersedih dan apa kalian akan bisa bahagia. I find a deeper meaning and personal growth amid this discomfort, ketidaknyamanan ini. Oke. Kita akan mencoba mencari tahu kenapa sih kalian bisa seperti ini. Kita shuffle energinya ya. Kalau di bawah HP agak susah, jadi saya sebelah sini saja. Sembilan kartu cukup. Kenapa sih kalian bisa bersedih seperti ini? Kita coba shuffle energinya. Tipe puisi apa lah? Maaf ya, terjadi gangguan pada HP. HP-nya goyang-goyang terus. Itu 2, 3, 4. Ini saya shuffle ya, tapi nggak di bawah HP, karena kalau di bawah HP itu jadi gerak. Lima, 6, 7, 1, 2, kurang 2 lagi ya, 8, 9. Kita akan coba buka reader tarotnya. Kenapa kalian seperti ini? Ingin tumbuh, ingin menemukan arti yang mendalam dari ketidaknyamanan ini. Ini berarti kan sedang bersedih, dan artinya kalian tidak akan bahagia nih. Maksudnya belum bahagia, bukan bahagia. The Moon. Di sini ada The Moon, aduh. The Fool. Ada The Moon. Angan-angan nih. Ada Page of Sword. Ada Four of Cups. The Justice, keadilan yang kalian butuhkan. Ada Two of Wands. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada Temperance, penimbangan nih. Ada Seven of Swords. Nih. Ada Nine of Swords. Ini saya baru tahu nih, kalian benar-benar sedih nih. Dan kayaknya pertanyaan ini pas nih buat kalian. Ada Ten of Swords. Maaf, Nine of Swords. Ini begitu piluk banget.
apa mungkin masalah karir, apa mungkin masalah cinta, saya kurang tahu. Tapi yang ini sepertinya kesedihannya begitu mendalam nih. Dan mungkin pertanyaan ini jelas untuk kalian. Ini ada Seven of Swords. Ada The Moon juga. Kalian lagi masa sangat terpuruk ya. Dan kalian juga punya harapan atau impian yang belum terkabul nih. Ada Two of One juga, sesuatu yang sedang dinantikan tapi ini belum terwujud. Ini kan kalian seperti menunggu dan melihat dunia ini, tapi itu masih di awal. Makanya kalian masih in personal growth, masih bertumbuh nih. Kalian masih menimbang-nimbang. Temperance, ini baik atau buruk untuk aku? Kalau menurut aku yang pilih pel nomor 1 itu, menurut aku kalian harus berkembang lagi, harus tumbuh. Jangan masih menimbang-nimbang sesuatu yang buruk atau baik, sesuatu yang buruk atau baik. Kalian harus putuskan yang mana. Maksudnya harus putuskan ataukah tetap stuck di situ atau bakal maju. Dan ini harus menyebabkan kalian maju and personal growth. Jangan hanya seperti ini terus nih, menunggu aja, nggak ada kepastian. Harus berusaha dong. Orang hidup tuh kan harus maju. Jangan selalu menimbang-nimbang kayak masih di situ aja, jangan stuck. Sesuatu yang belum nyata itu di The Moon ini harus kalian wujudkan, harapan kalian. Jangan seperti ini terus, terpuruk dalam kesedihan. Kan tema saya hari ini kan, apakah kalian bisa bahagia? Ya jelas kalian harus bisa bahagia. Ada keadilan di sini. Seberapa sakit kalian, seberapa menderita kalian, entah itu baik dalam karir ataupun dalam pencintaan kalian tuh harus tetap maju. Jangan hanya di situ terus menimbang-nimbang aja. Kalau menimbang-nimbang aja kan bakal kayak gini terus. Gak bakal bisa kayak gini. Five of Cups. Five of Cups itu kan maaf, ini 1, 2, 3, 4, 5, 6. Berarti Six of Cups itu kan kayak mengejar impian, tapi impiannya itu belum terlaksana, masih di angan-angan belaka. Kayak seperti melihat bulan, harapan masih full. Kalau kalian ingin jadi pemenang seperti Page of Swords, kalian harus punya ketegasan. Jangan hanya seperti ini terus. Kalian juga harus bisa maju dong. Kalian harus bisa seperti ini. Page of Swords, menjadi pemenang, tumbuh dari ketidaknyamanan ini. Kalian jangan hanya mengejar pada satu orang, semisal itu masalah cinta. Kalian jangan mengejar pada satu orang, semisal itu masalah kesuksesan. Kalian jangan bertumpu pada satu acuan saja. Misalnya kalian bertumpu pada bidang bisnis ini tidak berhasil, kalian jangan terus di situ terus.
bisnis yang lain kalian jalankan biar kalian jadi page of sword. Kan ada keadilan di sini, ada full harapan, jangan menimbang-nimbang temperance terus ya. Kebahagiaan, jawabannya iya, kebahagiaan akan datang pada kalian kalau kalian akan jadi pemenang nih, page of sword. Kalau kalian tidak bertumbuh pada itu aja, harus new beginning lah, memulai yang baru lah, jangan stuck di situ terus nggak bisa. Ya buat yang pilih PL1 ini general reading ya, bisa resonan bisa tidak. Harapan saya kalau misalnya kalian ingin lepas dari ketidaknyamanan dan bisa mengetahui arti yang mendalam dan jadi pemenang seperti ini, page of sword, kalian harus bisa mewujudkannya ya. Tapi jangan diangan-angan, jangan menderita terus kayak gini, jangan ya. Menderita menunggu sesuatu yang gak pasti terus kalau ambisimu kayak gini terus gak bakal bisa berhasil. Maju dong, maju, coba sesuatu yang baru. Gak mungkin kan sesuatu, maksudnya kalau kita belum mencoba, apa kita akan berhasil atau enggak, apa kita akan bahagia atau enggak, harus dicoba. Karena mencoba itu lebih baik daripada kita stuck di situ terus akhirnya kita nggak bahagia. Kalaupun ini tentang masalah percintaan ya kalian juga harus move on lah. Oke, saran saya buat PL nomor 1, cobalah cari sesuatu yang baru, jangan berkutak di situ saja. Kalau kalian ingin bahagia dan kalian akan menemukan kebahagiaan, karena kalian akan menjadi pemenang di sini dan dapat keadilan, justice. Oke, itu PL nomor 1. Sekarang kita akan lanjut ke PL nomor 2. PL nomor 2 kita akan buka. PL nomor 2. In any moment I can surrender to the powerful presence of love, to prayer, contemplation, and stillness. Berdoa terus. Dapat memahami kekuatan sekarang. Ini kayaknya lebih ke masalah cinta nih, kebahagiaannya. Tetap di situ. Keadaan yang sekarang menguatkan cinta. Tetap berdoa kepada Tuhan. Lebih ke pendekatan kepada yang kuasa, lebih mencintai yang kuasa. Yalah, kita sebagai makhluk hidup itu harus lebih mencintai pemilik dunia ini, kepada Allah. Kita akan coba shuffle kartunya ya. Kenapa kekuatan sekarang ialah berdoa. Oke. Maaf, saya shuffle kartunya di samping HP karena kalau di bawah HP pasti jatuh lagi. Langsung keluar 3 tuh. 2. 4.
Delapan. Aduh. Tuh, kalau saya shuffle kartu di bawah sini nih, pasti HP-nya jatuh. Jadi saya shuffle kartu di samping ya. Yang pel nomor 2 energinya, saya sedang mencoba menshuffle. Jadi saya harap semoga energi kalian bisa connected ke kartu ini. Kekuatan kalian adalah doa. Kekuatan yang sekarang adalah doa. Kita kan udah the devil. Ya pantas nih. Banyak-banyak berdoa nih. Ada the devil. Udah ada devil, ada deed lagi. Sebenarnya apa yang terjadi kepada kalian sih? Pel nomor 2 nih, ini lebih parah dari nomor 1. Kalau pel 1 kan stuck di situ, kayak pengen maju tapi nggak maju-maju. Tapi kalau ya pengen maju tapi nggak maju-maju, akhirnya belum mencapai kebahagiaan. Tapi di pel nomor 2 ini udah ada devil, ada deed lagi. Queen of Swords, tenang, dapat Queen of Swords. Memilih nih, Three of Cup, Four of Cup, Judgment, Karma. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Three of Wands, menunggu sesuatu yang jelas. Tapi ini udah mau maju, nggak kayak tadi yang di pel nomor 1 kan tuh of Wands masih berkutak di situ. Kalian dapet ini kok, Nine of Cup. Kalian dapet Ace of Swords. Jadi gini ya. Iya benar. Kekuatan kalian kan adalah sekarang doa dan cinta kepada Yang Maha Kuasa. Kalian di sini akan mendapatkan judgment karena kalian telah berjuang melewati semua ini nih, melewati semua keterpurukan yang benar-benar terpuruk banget nih. Ada devil, ada deed, ada kematian, udah the devil lagi, plus ditambah ada karma. Kok aku malah ketawa. Maaf yang buat pel nomor 2 nih, jalan ceritanya begitu sedih ya, sehingga aku mengambil tema apakah akan ada kebahagiaan gitu. Kalian akhirnya harus memilih untuk sharing kebahagiaan bersama teman-teman kalian mungkin, atau dengan keluarga kalian mungkin. Dari situ kalian bisa bangkit dan menatap masa depan. Kalian bisa bangkit dan menatap masa depan, dan ini artinya kebahagiaan akan datang. Tapi ini sisi positifnya dari pel nomor 2 ini, nggak kayak yang tadi pel nomor 1 tuh masih stuck.
jadi kebahagiaan belum bisa dicapai. Tapi kalau pel nomor 2 ini udah mulai maju nih, udah bangkit nih, karena akhirnya dia Ten of Cups sama jadi King of Sword, Queen of Sword, maaf, ditambah lagi Ace of Sword. Pribadinya tegas, pendiriannya kuat, tidak mau dipengaruhi siapa-siapa, dan akhirnya dia mencapai kebahagiaan. Maksudnya dia tidak mau melihat masa lalu ataupun masa dia yang kelam, masa dia yang kelam dulu nih, sehingga ada judgment. Akhirnya dia kalian sharing sama orang atau saudara kalian atau teman kalian yang buat kalian bahagia, kalian memikirkan masa depan kalian harus bahagia, dan akhirnya kan maju bahagia, iya bahagia, malah bahagianya hebat. Salut sama pel nomor 2. Dari yang benar-benar hampa, dari yang benar-benar kosong, akhirnya bisa jadi seperti ini karena ada dukungan dari pihak yang positif, juga dapat balasan dari yang Maha Kuasa atas ketidakadilan. Karena sebenarnya itu Allah itu Maha Adil loh. Allah itu Maha Adil, Maha memberi dan Maha segalanya. Bangkitnya cepet nih Paulnya nomor 2. Jadi aku sangat salut banget sama Paul yang nomor 2 ini, bisa resonate bisa enggak ya, karena enggak stuck, enggak di situ aja, tapi bangkit dan akhirnya mencapai kebahagiaan yang sempurna tanpa adanya iming-iming dari pihak lain. Oke. Ya, gitu aja deh pel dari pembacaan saya dari pel nomor 2. Kenapa? Ya, kekuatannya itu karena doa. Kalau kita mendekatkan diri kepada Yang Maha Kuasa, selalu intinya di hati kita cuma ada sama Pencipta, selalu berdoa ya. Akhirnya seperti ini, seperti pel nomor 2. Bagus. Oke, kita lanjut ke pel yang nomor 3. My fearless freedom, legs up the world. Harapan saya, bebaskan harapan saya, terangi dunia. Sudah seperti bersinar, mataharinya sudah mau bersinar nih. Ini udah mau bahagia nih. Kita baca dulu ya perjalanan tarotnya bagaimana. Maaf, saya menshuffle kartu di sebelah kamera karena kalau di bawah kamera pasti akan jatuh. Iya bener tuh, kebahagiaan. Ya benar, kebahagiaan yang hakiki nih. Ten of Cups. Kita shuffle kartunya. Sudah kebuka yang Ten of Cups ya, langsung kebuka, tapi kurang 3 lagi. Maaf kita buka masing-masingnya kartunya. Ini ada Ten of Cups nih, bener-bener sempurna kebahagiaannya nih. Beruntung banget yang dapat kalau nomor 3. Ini kan mataharinya udah bersinar nih, udah intinya kalau ini udah mau pagi, udah mau menyinari dunia, udah terang, hatinya udah terang, bahagianya akan datang. Six of Wands.
Ace of Pentacles, kemuliaan nih. Dulunya kayak gini nih. Dulunya yang pilih pel nomor 3. Ini bisa seperti ini nih. Dulunya benar-benar Ten of Sword. Pahlawan nih, naik ke sekalian berjuangnya mati-matian nih. Two of Pentacles, Wife of Pentacles, High of Sword, Strength, karena kalian punya kekuatan. Gini ceritanya, ini kalian juga sebenarnya dulu tepuk seperti ini, tapi dari tingkat keterpurukan lebih parah yang tadi yang pel nomor 2. Ini keterpurukannya kalian nih, Ten of Sword, bener-bener sakit, menderita, sedih lah, dan kalian ngerasa kayak hilang arah, nggak tahu mau harus kemana, nggak tahu harus bagaimana, apa yang harus aku lakukan. Intinya itu kayak hampa, bener-bener hidup kalian tuh kayak hampa. Dan di saat kalian hampa seperti itu, kalian mulai berpikir, masa iya aku kayak gini terus ya gitu. Akhirnya kalian, karena kalian punya kekuatan nih sama mengikuti irama kehidupan. Kalian punya kekuatan dan akhirnya mengikuti pola irama kehidupan, karena hidup itu kan seperti roda yang berputar, jadi kalian harus mengikuti irama kehidupan. Kalian berjuang, Knight of Wands, tanpa ragu, keberuntungan, Ace of Pentacles, membawa harapan. Akhirnya kalian bisa bahagia seperti ini. Ya, dari semua pel sih intinya sama. Kalian tuh dulunya terpuruk, benar-benar dalam keadaan yang terpuruk ya, terutama pada pel nomor 2 tadi, benar-benar terpuruk sekali. Dan kalian akhirnya berjuang, bisa mendapatkan kebahagiaan kembali, dan tepuk tangan, congratulations untuk pel nomor 3. Kebahagiaannya benar-benar mutlak nih, hakiki. Dan salut juga tadi sama yang pel nomor 2, bangkitnya cepet. Tapi saya agak kasih saran komentar negatif tuh yang di pel nomor 1, karena masih stuck di situ. Tuh yang pilih pel nomor 1. Kalau ini yang pilih pel nomor 3 ini bangkitnya perlahan, tapi nggak stuck di situ terus, enggak. Dia bangkit, berusaha menghilangkan kesedihannya karena dia punya kekuatan, strength, dengan pola irama kehidupannya. Akhirnya dia menjadi pejuang, dia bangkit dan memperoleh kebahagiaan dari Sang Pencipta. Karena di sini kan matahari menyinari dunia. Oke, itu aja ya tadi dengan bacaan saya dengan tema apakah saya akan bahagia. Jawabannya ya, baik yang memilih pel 1, pel 2, pel 3 semuanya akan bahagia. Kalau kalian mau maju, kalau kalian mau bangkit, bisa menghilangkan kesedihan kalian kalau kalian lebih mendekatkan diri kepada Yang Maha Kuasa. Dan saran saya untuk yang pilih pel nomor 1, jangan stok di situ terus ya, jangan. Kalian nggak akan bisa bahagia kalau kalian masih di situ terus. Coba deh usaha baru, ataupun mungkin pasangan baru, ataupun yang
cobalah untuk bangkit lagi kayak gitu aja. Oke, terima kasih untuk kalian yang sudah melihat channel reading saya. Jangan lupa subscribe ya. Saya akan kembali lagi dengan tema-tema yang lain. Oke, dadah.